viral plu Emily Bidasing leng la pen ke ni pen ak heng no video viral du apu thak sini nang li to khana cho hang pon ahok lo la so video bang ke ni li tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke ni li jung jung ni ning ke hang pen la so chi pa viral ji pu ke kali ni li phan la song bong nang ke to tum ke do jok a join ni lo la pen ke Emily Sartan ni phan contact ta do contact na call pen chitong nang kwa join ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter ti so han ka chathan na join ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si Peter ti so han la so kisung ala hai Emily pen message te text dong chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phukhe de ji polo alam ma ke ni phan Peter ti so tanang use lo ni phan physical pustanang dulo ni Emily Sarpen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nagi pon pusita Emily long ke tami po huta Peter ti so sinai pon lo plus room hada ke enta Peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tang kembek lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter ti so sina ke toy la pen ke Peter ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma matel relationship mane jepi je po true pen sini tu mi do relationship tu ane kanila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son chi matha lo mane khodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni me thang mobile kali Peter ti so mobile si ni phana ke pi adoi ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en back ke Peter na ke pia phone pen sini ke en la pen ke Peter ni phanang toy te puason te ni dam ti de chipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japon a son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta en la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do ding ta chini ne guhati puke ni ke non mane damot ta ni imboji la anlo latum si nang ke toy punang kuman mar phang si pudam no naman ke la bagay pudam nan ko po Agustin Sarsi Peter han toy tahay Peter la sini phan ke toy non la so Agustin ke kumat lang Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip heklong puke kompik lang sita ni amuni han ta la an ka chini o puke kalilang sita ani sige mani bank chithan o thang o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa wan ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumara long pen lo ke ban ke Emily Bidasing leng star pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh pe nai pi taki ahokalam sinon chikliar da ako case sini phana ke thon ni hemsi a Peter tiso nang bisa sik de la so Peter tiso posang ke thon ke ni neng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chithan thi chithan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana doi ni ma jo han ta la so lam chithan thi pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko ansta na pa viral lo plus ni photo sita ko ani post lo lasi ni lihin pen ke so back pen pinren lo Peter ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam chipa clear dak de pulote latum non mat phuta punang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily Sarlong ke toy bekta Peter ti so siang toy bek lo apunta Peter ti so siang kilo don lo kedam ni chini ne sita sar pen sini contact pen sini sar si auto driver handa chingki pen sini kedam adin ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alang a hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lo sini ki mathadak la dakta mate phara hem tong ni pilon ni pusini ki mathadak ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hadi video a mobile pitorang chipilo pitorang su pilo la te pen tani han physical ang klem kitla physical ang klem det sini tum kedam kirang ta pitor sa polo nang kewan lo hotel ta pitor tiso sike enlo nang gabi bang bom ki abi sita halasu a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ki enle kaprek pusita ni han physical ki klem det a physical ala ami thang room ka chada Agustin Kramsa da kacirap tu kuat hebang ke pitor tiso ni phanang than lora joini sini la da Agustin Kramsa kacirap dunduk puning je dak lo alam nang ke laso 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong klok pen si ni phan laso video nang chibor i sita laso video ka abilo ni nang mehang pabang plastic card biko a video sini central Agustin Kramsa phan ke la son sini phanang pupe oh kalang ma puni ke adat tani pupe object so adat damde sita non ke ni dam na ko project ni phala anna pa viral ko ni phana ke pa viral son thot la asu se alang tum posto nai la asu se inside nai pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimret no pinike jong si la solam non amat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong duulan nila aso sesi pa viral ji la pen ke ni phan po pingmanay pasu mate la tum no lamat la tum AI pen do kabunay thulune matela an mga chini sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen ni phan sita nang jordet lo la pen ke pinang anar so tum hasta la son ni phan son thot ki pho son si hala tum han ta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini daklo alam ba ki pipo se chini daklo pothi ke ni phan physical ang expensi ni phan emile bida singling lo ma ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke to ya joini si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhu pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum na karjap dunan ye dim si non la tum si ulta alam pathi thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inu dubwa sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot duk box sita ni ta ni man ijot do ni ta inut aru sopi ni family do ni background do ni hem du bok ta hai ni family tu plan o ta hai la tum han man ijot ni si jor era tenu sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen pitor tiso si ni phan man na ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta na jor lo man ta na jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong la binot nang tum athat akimechi krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so arlo tum ha ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son thot ta ke jor kapre khan ke jor ji pu bangta ka jor tang usita la hai bang ton lo jong si ton te prote so tak pa nang litum phan non amat FIR pipensi nang litum phan eres sita nang pipo bo la pen eres bek nang ji ako rada tum sita Agustin Kramsa pen pitor tiso hangga ke mit ke hok renot nili mithang ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pusi nili hin pen bage je thang kon lo arlo so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusi tami la hay na tu sta ton edo Agustin Kramsa pen pitor tiso non mat josi ni ke viral dat a video nang tum chidile le la pen ke rat tum hasta pachidile le la pen nang tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chedan nan kokpo joksi non ama la hai video a photos non ma pachidile le klor tangte rat along sita nili nang tum a video pusita nang tum a character pusta nili banan koklipo banan kokpo alama ke nili phan ke nang tum sen toy be nang tum sinili men pen posa chobe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la som taxi kapre handa jor no la pen ke
non amat matu alat non chini bang link usta lahai video pe na join ni ke ni phana pasung detta hai la pen ke non ni agostin dam sa pen pitor han la so estimate chipi de apot la so alam mo ka chipi join ni phana pasung ni han sta bor ita hai la pen ke ni han ni prans na armut detta hai ni family pasta pasung detta hai la si jong si ni family kisung ni pran dam jui pusita ni phana pasung prote agostin dam sa pen pitor tiso se atai chi en vek dangi lake pitor tiso la pen agostin dam sa non amat lahai a video pachidilet le pulote lake ni rat ahong dai long staba na kopo la pen ke pitor tiso pen agostin dam sa ke lamkar chipi vek nan po chipi pe pulote nang litum aphan upi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do la pen phan sta nang klem vek alam potke na tuhan napaklang vek ji ake hai emele bidasing le phan sta ni lihin pen tuning rilo non epran ke misenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non epran ke rangji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong tang bang du utahai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lira nang inut emele man peng chipi pen du bet thak bet chingki bet le du igno ni nang itu phana chehang ike nili phan ma tu tabe na ke ther na ke hap putabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe taka mahala ke pensi ni phanang nam desila son panji putabe ajat tabe nili ningalo ni phan non koson na kisung la so kisung pen ni koson si jok nangi ma la pen ke ni phana pasung be aphan koson pe sila tohan pasung ni ma la si ni hit pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang itu phana chahang nang kok lo na chit khan nang kok lo rat ang lo sita